Croeso cynnes i chi i'r oedfa heno yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Rodri, Glyn sy'n arwen ni eto heno. Diolchgar iawn i ti am ddod ato ni, Rodri, a'n dymuno bendith Duw ar dy waith di ac ar waith yr eglwys ym Mangor. A pas yn cyfarchio ni mlaen i'r eglwys. Fi'n dwy'n cyfarchio chi hefyd. O'n i gyda nhw y bore yma a nhw'n cofio'n annwyl iawn ato chi. Mae'n gyfle ni fwynhau panau gyda'n gilydd ar ôl yr oedfa. Yn ystod yr wythnos, does dim gwyliau ysgol, ond mae gwyliau capel fori i'r rhai sydd yn dod, fori tan di Mercher, ac yna mae'n wyn ar y Groglith, ac felly bydd yn oedfa fan hyn am 10 o'r gloch os dwi'n mynd, a Sul nesaf bydd Emyr yn arwen ni yn y bore a'r nos, a gan bod ni'n Sul cynta'r mis, y bwriad fydd cael oedfa gymyn yn y bore. Mae casgliad y mis ar gyfer mis Mawrth yn mynd at waith Wycliffe, felly dyma'r cyfle olau i roi ar gyfer y gwaith hwnnw, a dyna y coeddiadau ar gyfer yr wythnos sydd o'n blaenau ni. Yna ni droi at yr arglwydd a gofyn i mi fendith mewn gweddi gyda'n gilydd. Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti bod ti wedi datguddio dy hun i ni. Yn wir bod ti wedi dod i'n plith ni ym mherson yr arglwydd Iesu Grist. Ac arglwydd ni'n diolch i ti ac yn rhyfeddu bod wedi bod, nid yn unig bod yn fodlon dod i'n byd ni, ond bod wedi fod yn fodlon i ddioddef ac i ddioddef drosto ni, i ddioddef yn ein lle ni. O Dduw, ni'n diolch i ti bod wedi bod yn ifydd i dorchymyn di. A'i fod ar y groes wedi cymryd ein pechod ni arno fe. Ond ni'n diolch ti hefyd, mae nid dyna ddiwedd y stori. Ni'n diolch i ti bod hefyd wedi atgyfodi, bod na fuddugoliaeth, bod trwy ddioddefaint, bod wedi ei ogoneddu. A nawr mae ar ei orsedd. Arglwydd, bydden ni'n synnu, bydden ni'n cael ein gwahodd i bresenoldeb brenin bydol. Ac ni'n gwybod bod hynny yn annhebygol. Arglwydd, gymaint mwy o'n braint ni hynno, i gael dod ger bron, y brenin yr holl fyd, y brenin tragwyddol, yr un sydd ar ei orsedd. O Dduw, ni'n gweddio ni di helpu ni trwy'r ysbrydlanu i weld a'i addoli fe, a ymateb yn gywir iddo fe. Bydd gyda Rodri wrth fe yn harwen ni, ni'n gofyn, a byddai'r cyfan mwyn clod a mawl a gogoniant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Noswaith a bawb. Diolch am y croeso. Mae wedi bod yn hyfryd i ni gael bod yma dros y penwythnos, a bendith arna chi wsos nesaf ar y gwyliau a dros y Pasg a'r misoedd dilynol. Dwi am gychwyn yn darllen chydig adnodau o ddechrau Salm 145. Mae'r salmydd yn deud fel hyn: Dyrchafaf di fy niw, o frenin, a bendithiaf dy enw byth bythoedd. Bob dydd bendithiaf di, a moliannu dy enw byth bythoedd. Mawr yw'r arglwydd, a theilwng iawn o fawl, ac mae ei fawredd yn anchwiliadwy. Gan bod hi mor deilwng i ni foli yr arglwydd, da ni'n mynd i wneud hynny ar gân i ddechrau.
emyn sydd yn deillio o gwestiwn cyntaf, Catechism Heidelberg. Beth yw dy unig gysur mewn bywyd am arwolaeth? Ac mae'r atab i'w gael yn rhannol yn yr emyn yma. Pa obaith sydd i ni trwy'n hoes, dim ond Crist, Crist a'i groes. Beth yw ein hunig hyder nawr? Eiddo ef yw'n henaid nawr. Pwy ddeil ein dyddiau yn ei law, beth ddaw heb law pan ddwed y gair. A beth am ceidwyr dydd a ddaw, gwir gariad Crist, ef yw ein craig. Dwch i ni ganu efo gilydd. Da ni am droi at yr Efengyl yn ôl i Ioan heno yma, ar gyfer yn darlleniad o'r gair. A dwi am ddarllen o'r ail benod, o adnod gynta, yr ail benod, hyd at ddiwedd adnod 12. Felly, da ni'n cael clywed am yr arglwydd Iesu mewn priodas yng Nghana Galilea. Ac yna mi dreulio ni y bregath yn ystyried be da ni'n ei weld o fawredd a gogoniant yr arglwydd Iesu o'r darlleniad hwn. Felly, Ioan, penod 2.
Y trydydd dydd, yr oedd priodas yng Nghana Galilea, ac yr oedd mam Iesu yno. Gwahoddwyd Iesu hefyd a'i ddisgyblion i'r briodas. Pallodd y gwyn, ac meddai mam Iesu wrtho ef, nid oes ganddynt win. Dywedodd Iesu wrthi hi, wraig, beth sydd â fyny di am i? Nid yw fy awr i wedi dod eto. Dywedodd ei fam wrth y gwasanaethyddion, gwnewch beth bynnag a ddywed wrthych. Yr oedd yno 6 o lestri carreg i ddal dŵr, wedi ei gosod ar gyfer defod glanhad yr Iddewon, a phob un yn dal 20 neu 10 ar 20 o alwyni. Dywedodd Iesu wrthynt, llanwch y llestri a dŵr, a llanwasant trwy hyd yr ymyl. Yna, meddai wrthynt, yn awr, tynnwch beth allan, a cewch ag ef i lywydd y wledd, a gwnaethant felly. Profodd llywydd y wledd y dŵr, a oedd bellach yn win, heb wybod o ble roedd wedi dod, bod y gwasanaethyddion a fynd tynnu'r dŵr yn gwybod. Yna galwodd llywydd y wledd ar y priodfab, ac meddai wrtho, bydd pawb yn rhoi'r gwin da yn gyntaf, ac yna, pan fydd pobl wedi meddwi, y gwin salach. Ond yr wyt ti wedi cadw'r gwin da hyd yn awr. Wnaeth Iesu hyn, y cyntaf o'i arwyddion, yng Nghana Galilea. Amlygodd felly ei ogoniant, a chredodd ei ddisgyblion ynddo. Wedi hyn, a'i ef, a'i fam, a'i frodyr a'i ddisgyblion i lawr i Gapernaum, ac aros yno am ychydig ddyddiau. Amen. A da ni'n gweddio bendith Duw ar iair sanctaidd. Dowch i ni barhau i foli'r arglwydd wrth i ni ganu am fawredd Crist. Holl deyrnasoedd byd yn gyfan sydd yn eiddo'n harglwydd ni. Ei lywodraeth sydd yn eang, mae ei enw uwch pob bri. Boed yn amlwg ei ogoniant ef a'i ras. Iesu, estyn dy deyrnwialen dros derfynau eitha'r byd. Cod dy faner at y bobloedd, atat tyn yr rhain i gyd. Gan bob llygad gweler iachawdwriaeth Duw. Wel, cyn i ni gydweddio efo'n gilydd, mi ofynodd Gwydion i mi rannu ychydig bach wrthoch chi ynglyn â'r gwaith dwi ynglyn ag o gwaith hyfforddi dan faner rhwydwaith Daniel Rowland. A dros y misoedd diwethaf ers mis Medi, dwi'n meddwl, da ni wedi bod yn gwneud cynllun o'r enw Hogi Haearn.
A'r bwriad efo hwnnw oedd bod o'n gyfla i ni ddarllen a trafod diwinyddiaeth yn Gymraeg hefo'n gilydd. Ac mae yna nifer o'r eglwyson wedi bod yn ymuno, a mae hynny wedi bod yn fendith fawr i ni gyfarfod bob pythefnos ar Zoom. Rhai o Gaerdydd yn fengach na fi, rhai o ar draws Cymru yn hun na fi, a dwi'n y canol yn rwla. Ac felly mae hwnna wedi bod yn gyfla arbennig i ni. Be da ni wedi bod yn ei wneud ydy gweithio trwy gyfrol yr Ysbryd Glân. Wedyn da ni'n darllen pennod o hwnnw, yn darllen darlleniadau Beiblaidd perthnasol, ac wedyn yn trafod y bennod hefo'n gilydd ar Zoom. A mae wedi bod yn gyfla gwych i dreiddio chydig bach yn ddyfnach, i feddwl enghraifft yn trio. Cofio be nathon ni tro blaen? Ond da ni wedi gwneud pennod ar Edifeirwch, pennod ar yr ysgrythyr, ac yna mae o'n gyfla arbennig i ni fynd yn ddyfnach ac i ofyn be mae'r Beibl yn ei ddeud am y themau yma sydd mor ganolog i'n ffydd ni. A hefyd, mae wedi bod yn gyfla i ni weld be mae Cristnogion yn hanes Cymru wedi ddeud am y pethau yma. Felly mae yna sawl dyfyniad Williams Pantycelyn wedi dod i'r brig, ond mae o'n yn gyfle i ni ryfeddu at be mae Duw wedi wneud yn y gorffennol a gweddio bod o yn arfogaeth i ni fel Cristnogion yng Nghymru heddiw. Felly mae hwnna wedi bod yn mynd bob pythefnos ers mis Medi. Mi fyddwn ni'n gobeithio llunio modiwla micro gymwystera ydy'r enw posh yn nhw. Da ni'n gobeithio datblygu rhai o heini yn y Gymraeg yn y dyfodol agos gobeithio. A'r bwriad efo micro gymwystera ydy'n hytrach na bod rhywun yn gorfod ymrwymo i wneud dydwch blwyddyn gyfal hyfforddiant. Mae rhywun yn gallu deud, wel, na i wneud y modiwl yma ar hanes Cristnogaeth, a wedyn da chi'n gallu wneud o ar amser sydd yn siwtio i chi. Felly mae hynna ar y gweill, a hefyd mi fydd yna gobeithio gynhadledd yn y canolbarth i wneud o'n gyfleus, neu'n anghyfleus i rai begwn. Ond ia, byddwn ni'n cyfarfod rhywbryd yn ystod yr haf eto i drafod agwedda ar ddiwinyddiaeth, hanes yr eglwys ar gyfer yn arfogi ni, ar gyfer gwaith Duw yn y presennol. Ac be fyswn ni'n ofyn ydy bod chi'n gweddio, gweddio bod yna ddatblygiad efo gwaith hyfforddi yn y Gymraeg, da ni mewn partneriaeth efo Union, ond hefyd bod yna ddatblygu ar waith hyfforddi yng Nghymru, ar gyfer y cyd-destun penodol da ni yn efo. Da ni'n gwybod fel eglwys Gymraeg, da ni'n gwybod bod yna heria hefo y Gymraeg a dwyieithrwydd a'r cyd-destun yna o drio gwneud yn siŵr nad ydy'r iaith yn broblem, ond yn rhodd gan Dduw. Ac i fod yn ymwybodol bod ni mewn cymunedau dwyieithog neu amlieithog yn aml, a bod ni isio defnyddio y cyfleoedd mae'r arglwydd yn rhoi i ni i rannu'r efengyl a yn dymuniad ni wedi gweld eglwys Crist yn tyfu. Ac wrth gwrs bod gynnon ni rôl yn hynny i weddio bod arglwydd y cynheia yn anfon gweithwyr. Achos dydy y cynllun hyfforddiant gorau yn ddim byd o'n i bai bod yna weithwyr i gymryd hyfforddiant, i dyfu ac i wasanaethu yn eglwys Crist. Felly fyswn ni'n gwerthfawrogi eich gweddia chi am yr elfen yna'r gwaith, fel ac yr ydw i wedi gwerthfawrogi eich cefnogaeth eich gweddia chi dros y blynyddoedd dwytha ers i ni gychwyn. Dwi'n mynd i weddio, ac mi weddiwn ni'n llawer ehangach na dim ond y gwaith hyfforddiant am yn gilydd. Dwch ni droi at Dduw. O Dad Nefol, da ni yn diolch i ti am gyfle fel hyn i gael tawelu, wrth i ni daddoli di, wrth i ni geisio dywyneb di, a gwneud hynny oherwydd gwaith Iesu Grist. Da ni'n diolch arglwydd bod ni yn dod nid ar sail ein teilyngdod ni, ond ar sail be mae'r arglwydd Iesu wedi wneud i gyfiawnder o y ffordd newydd a bywiol y mae o wedi agor i ni ddod ata ti. Dod fel plant annwyl wedi cael ei mabwysiadu, wedi cael ei caru. Y plant hynny yr ydyn ni yn trafferthion, yn ofna a'n euogrwydd. Y plant hynny yr ydyn ni'n gallu dod yn hyderus oherwydd y derbyniad sydd na i ni yn Iesu Grist. Diolch i ti am hynny.
arglwydd bendithia ni wrth i ni fyw yn bywyda, wrth i ni daddoli di fel deglwys di. Da ni yn dyheu am dywalliad nerthol o dysbryd glân di. Mwyn i ni arglwydd dawelu o brysurdeb yn bywyda. Mwyn i ni ymgolli yn mawredd y person Iesu Grist, rhyfeddod y ffaith dy fod ti o ddiw sanctaidd hyd yn oed yn ymwneud â ni yn ymwydreddu yn pechod oherwydd be mae'r arglwydd Iesu di wneud. Ac arglwydd, da ni yn gofyn y byddi di yn cynorthwyo ni yng nghanol heria a phrysurdeb bywyd i hoelio'n sylw ar yr arglwydd Iesu, awdur a pherffeithydd fydd. Ac wrth i ni wneud hynny bod yn myfyrdodau ni yn cael ei harwain gen i ti, ysbryd glân. I weld gogoniant Crist, i brofi llawenydd o weld bod mab y dyn wedi dod i geisio ac i achub y colledig. Ac fel y clywson ni bore yma, bod na reidrwydd i'r hyn wnaeth yr arglwydd Iesu, a'i fod o yn ei ostyngeidrwydd wedi bod yn barod i fuddhau hyd angau ar groes. Felly derbyn yn clod a'n mawl ni. Ac arglwydd, da ni yn gweddio am deglwys di yn benodol yng Nghymru, yn gweddio y byddi di yn rhoi darweiniad, y bydd dy law di yn tystiolaeth ni o dy gariad di drost yr wythnosa nesaf yma. O Dduw, da ni'n cydnabod bod ni'n aml yn gallu teimlo'n wan, bod ni'n aml yn gallu anobeithio. Dyna pam ydyn ni'n pledio ar ei ti drigarhau wrthyn ni. Ar ei ti trwy dysbryd glân amlygu arglwydd Iesu, dy fod ti'n fyw, dy fod ti'n goncwerwr, dy fod ti eto yn achub ac yn galw pobl o dywyllwch a marwolaeth pechod i dy deyrnas di dy hun. Da ni'n dyheu arglwydd am gael clywed am fwy a mwy o bobl, nid yn unig yn clywed am y newyddion da am yr arglwydd Iesu, ond bod y newyddion da yna yn cael gafal arnyn nhw, ac y byddan nhw yn ildio i ti arglwydd Iesu fel i harglwydd a'i gwaredwr nhw. Da ni'n ymwybodol nad oes na unrhyw dechneg ddynol yn mynd i wneud y gwahaniaeth, dim ond ti, ysbryd glân, all wneud y gwaith angenrheidiol yna yn y galon mwyn yn geni ni o'r newydd. Wneud y gwaith dirgel yna yn y galon ymhlith nifer. Ydyn ni wedi bod yn gweddio amdani nhw o bosib ers blynyddoedd. Da ni'n gofyn y byddi di'n gwneud y gwaith hwnnw ymwyda pobl. Da ni'n hyd yn oed yn ei nabod eto. O arglwydd, diolch. Diolch bod dy drigaredd di yn ddi ben draw. Diolch bod dy gariad di yn anfesuradwy. A bod hynny gyd yn cael ei gyfleu i ni trwy dy air di. Arglwydd, trigarha felly. Bendithia ac eneiniad air, lle bynnag y bydd o'n cael ei gyhoeddi ar draws Cymru, Lloegr, Prydain, y byd, yn enwedig wrth i ni ddod at y Pasg. Diolch, arglwydd, dy fod ti wedi gweithredu a dy fod ti trwy dair yn addo cynnal dy bobl a bod hefo nhw hyd y diwedd. Amlyga hynny i ni heno a dros yr wythnos sydd i ddod os gweli di fod yn dda. Maddau ni bob pechod a bai. Gnad y waith yn bywyda ni fel unigolion a llwydda waith dy eglwys yn cyfnod ni. Da ni'n pledio ac yn gofyn ar ei ti yn dy nefoedd wrando'n gweddian ni rwan, wrth i ni ofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant sy'n harglwydd godidog Iesu Grist. Amen. Dewch i ni barhau felly i foli yr arglwydd a rhyfeddu at i ddarpariaeth o wrth i ni ganu am addewidion y wledd. Mae addewidion melys wledd yn gyflawn ac yn rhad, yn dy gyfamod pur o hedd
tragwyddol ei barhad. Rwyfinau yn dymuno dod i'r wledd ddanteithiol fras, ac felly mi gaf seinio clod am ryfedd rym dyras. Tydi fo nghymorth parod iawn i'm cynnal ar fy nhaith, a thi dy hun fo'n rhysor llawn i dragwyddoldeb maith. Ar y ffordd i lawr i Gaerdydd ddoe, mi nes i unwaith eto sylweddoli pethau mor ddefnyddiol ydy arwyddion ffyrdd. Nid achos bod fi wedi mynd ar goll, neu ddim yn gwybod y ffordd, ond oherwydd bod gen i blant yng nghefn y car oedd wedi gofyn cyn Dolgella, Dad, di Caerdydd yn agos rwan? Ac felly, dwi'n siŵr yn union lle oedd o, ond pan ddaeth yr arwydd cyntaf hefo 40 Caerdydd 40 milltir, o'n i'n gallu deud, dyna fo, mae'r atab i chi yn fanna. Ac wrth gwrs, da ni yng nghyfnod sat-navs neu mapiau ar y ffôn, felly ella bod arwyddion ffyrdd fel y cyfryw ddim cweit mor allweddol, ond eto mae ganddyn nhw rôl i chwarae yn does. A'r cwestiwn hefo pob arwydd ffordd ydy, be da ni'n neud hefo'r wybodaeth sydd ar yr arwydd hwnnw? Mae rhaid i mi gyfadda. Fwy nag unwaith yn y gorffennol, dwi wedi bod ar daith o Dde Cymru am adra, a dod ar draws arwydd sydd yn deud ffordd ar gau. Mi ddigwyddodd, just cyn Dolig ryw flwyddyn, ac mi oedd yr arwydd wedi ymddangos yr ochr ogleddol i Fachynllath. Ac oedd na draffig yn dod i'n nghyfarfod i, a nes i feddwl, na. Felly, bod fi wedi gweld yr arwydd, ffordd ar gau, nes i feddwl, dwi'n mynd i fynd. Mi oedd y ffordd ar gau, a mi ddysgu si wers. Dydy cael yr arwydd yn ddoi hun ddim yn ddigon, mae ei gyd yn dibynnu ar be da ni'n neud ar arwydd hwnnw. A da ni wedi clywed darlleniad o Efengyl Ioan sydd yn sôn am arwydd, a dyna'r gair, arwydd cynta a wnaeth yr arglwydd Iesu
yng Nghana Galilea. Ac wrth i ni fod yn ystyried be mae'r arwydd arbennig yma yn ei ddeud am yr arglwydd Iesu, mi fydd na nifer o bethau gwahanol yn dod i'n sylw ni, ond wrth gwrs, yr un ydy'r cwestiwn, be da ni'n neud ar hyn mae'r arwydd yn pwyntio ato fo. Ac os ydy arwyddion ffyrdd yn ddefnyddiol, mae gair Duw yn llawer mwy defnyddiol. Ac mae Ioan, tua diwedd i Efengil, yn deud yn union wrtha ni beth oedd ei fwriad o yn cofnodi yr holl arwyddion am yr arglwydd Iesu sydd yn ei Efengil. Ac mae o'n egluro hyn yn Ioan penod 20, adnodau 30 i 31. Dwi'n siŵr bod chi'n gyfarwydd ar adnodau yma lle mae Ioan yn crynhoi yn deud yr oedd llawer o arwyddion eraill yn wir a wnaeth Iesu yng ngwydd ei ddisgyblion, nad ydynt wedi'u cofnodi yn y llyfr hwn. Ond y mae'r rhain wedi'u cofnodi mwyn, a hon ydi o, mwyn i chwi gredu mae Iesu yw'r Meseia, Mab Duw, ac mwyn i chwi trwy gredu gael bywyd yn ei enw ef. Rhagorol. Mae Ioan wedi deud wrtho ni ar ddiwedd yr Efengil, dyma pam dwi wedi cofnodi y gwirthia yr arwyddion yma i gyd i chi. Nid mwyn i chi gael lot o wybodaeth am Iesu Grist, ond dwi eisiau i chi wneud rhywbeth hefo'r hyn da chi wedi weld o'r arglwydd Iesu. Dwi am iddo fo'ch cymell chi i ymddiried yn Mab Duw, a thrwy ffydd yn Iesu Grist brofi y bywyd cyflawn hwnnw sydd ond yn dod ynddo fo yn ei enw ef. Ac felly hefo'r amcan yna yn glir ar yn meddyliau ni, gadewch i ni droi at yr arwydd cyntaf yma, y wyrth o droi y dŵr yn win yng Nghana Galilea. Ond cyn i ni fanylu ar yr union agweddau sydd yn cael ei amlygu yma, gai ofyn i chi ystyried pryd oedd y tro dwytha i chi fod mewn prodas. Ac wrth i chi feddwl am y brodas ddwytha i chi fod ynddi hi, gai ofyn i chi, ydych chi'n cofio enwa y priodfab neu'r briodferch? Dwi'n eitha sicr bod chi yn, achos da chi'n mynd i feddwl, wel, prodas hwn a hwn, neu hon a hon. Prodas nhw oedden nhw. Dyna sut da ni'n cyfeirio at y brodas yna. Da ni'n troi at y brodas yng Nghana Galilea, ac mae hi'n brodas pwy? Da ni'n gwybod. Da ni'n gwybod pwy di'r briodferch. Da ni'n gwybod pwy di'r priodfab. Do'n ni mlaen at hynny yn nes ymlaen. O mae'n ddadlennol nad ydyn ni'n cael y wybodaeth am y briodas y bydden ni'n disgwyl ei gael. Be da ni'n gael yn hytrach ydy datguddiad o pwy ydy yr arglwydd Iesu Grist. A mae hwnna yn ddoi hun yn deud wrthyn ni, dyna pam mae Ioan yn cofnodi yr hanes yma. Mwyn dangos rhywbeth neilltuol am berson Crist. Felly dewch i ni ddechrau yn ystyried be mae'r arwydd yma yn ei ddangos. I ddechrau, da ni'n mynd i weld bod yr arwydd yma yn dangos i ni fod Iesu yn un oedd yn westai mewn prodas lle raeth pethau o'i le. Mae Iesu yn un oedd yn westai mewn priodas lle raeth pethau o'i le. Chi'n meddwl, wel, be mae hynna'n ddeud wrthyn ni? Wel, mae'n dangos bod Iesu yn ddyn. Ac nid yn ymddangos yn ddyn, mi oedd o yn ddyn oedd yn gyfarwydd ar pethau yr ydyn ni yn gyfarwydd â nhw. Da ni'n gwybod be ydy o i gael gwahoddiad i briodas. Da ni'n gwybod be ydy o i fod yn siarad efo pobl sy'n paratoi at briodas, y cynnwrf, yr edrych ymlaen, y poeni bod pethau mynd i fod
ddim cweit yn disgyn i'w lle. A mae Iesu yn deall y cyfan. A mae yna arwyddocad mawr i hynny. Mab y dyn ydi o, y Meseia, ond ydi mynd i briodas i gymdogion yn Galilea ddim oddi tan iddo fo. Dydy o ddim yn gweld bod hynny yn rhywbeth dibwys i wneud. Mi oedd o yna yng nghanol i gymdogaeth, hefo'i ddisgyblion, hefo'i fam. Yn profi llawnder bywyd. Yn union rhan un fath, ac yr oedd Iesu Grist yn gwybod be oedd o i fod mewn angladd. Wel, mae hwnna'n ddau begwn yn profiad dynol ni'n dydy. Llawenydd, priodas a tristwch a galar marwolaeth. Ac mae'r arglwydd Iesu wedi profi y ddau begwn yna. A mae yna arwyddocad i hynny, achos be mae'r Beibl yn dweud ydy bod o'n gallu cydymdeimlo yn llwyr â ni, fel dyn a Duw. Mae o'n archoffeiriad cwbl addas oherwydd i fod o yn deall yn iawn yr union brofiadau ydych chi a fi wedi wynebu. Mae'n hawdd i ni'n dydy. Pan ydym ni'n mynd trwy brofiadau gwahanol, yn enwedig os ydyn nhw'n brofiadau dirdynol, fynd i'r man yna lle da ni'n ystyried, dos na neb yn dall be dwi'n wynebu rwan. Dwi'n teimlo ar ben fy hun. Ond mae'r ffaith bod mab tragwyddol Duw wedi gwisgo cnawd, wedi bwyta bwyd, wedi mynd i briodas, wedi mynd i angladd, wedi ymwneud â phlant, yn golygu mae o'n deall. Mae o'n deall i'r dim. Ac mae'r cydymdeimlad yna sydd yn dod trwy ymgnawdoliad Iesu a'r ffaith i fod o yn ddyn rwan, yn y nefoedd, yn eiriol droston ni, yn gymaint o gysur. Ac yn gymaint o anogaeth i ni felly yn gweddia. Be sy'n pwyso na chi? Ella bod o'n rhywbeth mae gennych chi swildod i rannu efo pobl eraill, achos bod nhw'n mynd i ddweud, o watch am hynny. Ond os na ddim byd na allwn ni droi at fab y dyn a'i rannu fo, rhannu y pethau yma hefo fo a gwybod i fod o'n deall i'r dim. A mae'r cyfuniad yna yn hyfryd ymherson Iesu'n dydy. Mae o'n arglwydd yr arglwyddi. Mae o yn fab, unig fab tragwyddol Duw, ond eto mae o'n yn deall ni i'r dim. Y profiadau rhyfedd yna lle da ni'n methu deall nhw, mae gennym ni waredwr sydd yn cydymdeimlo â ni yn y pethau hynny. David Charles sydd yn deud yn Iemin, melys odiaeth i'w ei heddwch, anghymharol ei brydferthwch, ynddo'n rhyfedd cydlewyrcha, dwyfol fawredd a mwyneiddra, yn ydi tynerwch neu diriondeb. A mae'r ffaith bod o mewn priodas ynddo ei hun yn dangos hynny i fod yn anogaeth i ni droi ato fo. Wel, mi allwch chi ddeud bod hwnna'n bwynt syml, ond mae o'n bwynt allweddol yn dydy. Yn eilbeth, dowch i ni sylweddoli bod yr arwydd yma yn dangos i ni na Iesu ydy'r un sydd yn glanhau ni am byth. Yn fama, da ni'n mynd i mewn i be yn union ddigwyddodd. Yn yr hanes, mi da ni'n cael manylion ynglyn â'r llestri yma, yn dydan. Y llestri sydd yn dal dŵr. Mae yna 6 ohonyn nhw, adnod 6, yr oedd yno 6 o lestri carreg i ddal dŵr wedi ei gosod ar gyfer defod glanhad yr Iddewon, a phob un yn dal 20 neu 10 ar 20 o alwyni. Dywedodd Iesu wrthynt, llanwch y llestri a dŵr a llanwasant hwy hyd yr ymyl. Pam oedd y llestri cerrig yma yno? Wel, yr awgrym cry ydy bod y llestri cerrig mawr yma yno ar gyfer defod glanhau yr Iddewon. Wel, dim awgrym ydy o, mae o'n deud hynny'n dydy. Ar gyfer defod glanhad yr Iddewon, felly maen nhw yna i sicrhau bod y bobl sy'n cael eu glanhau yn lân yn seremoniol, yn rhan o gyfraith Duw
o'r deiniadau Duw yn yr Hen Testament. Dyna y ffordd yr oedd pechaduriaid, yr rhai oedd yn aflan am wahanol resyma yn gorfod glanhau, yn gorfod aberthu mwyn gallu ymwneud â Duw sanctaidd a chyfion. Mi oedd o i lawr yng nghyfraith Duw bod y patrwm yma yn gorfod cael ei ddilyn flwyddyn ar ôl blwyddyn. Doedd na ddim modd i Ddewon just mynd yn syth i'r deml, yn ddifeddwl, oherwydd Duw sanctaidd oedd o. Duw cyfiawn oedd o ac ydi o. Ac felly mae'r gyfraith yn tanlinellu, mae rhaid i chi sicrhau bod chi'n lan cyn mynd at y Duw sanctaidd yma. Ac mae'r briodas yn amlygu hynny hefo y llestri y dŵr yma i'w glanhau nhw. Ond be mae Iesu'n ei wneud a'r dŵr yma sydd wedi baratoi ar gyfer glanhau yn ôl cyfraith yr Hen Testament? Mae o'n troi y dŵr yma i lanhau mwyn agor ffordd neu parhau ffordd i'r Iddew gallu ymwneud â'i arglwydd. Mae o'n ei droio yn win dathlu bendith Duw, yn dydi? Felly, os da chi'n meddwl am symboliaeth beth sy'n digwydd yma, mae o fel petai Iesu yn yr un weithred yna yn troi yr hen ffordd o ymwneud â Duw i batrwm newydd o ddathlu be mae Iesu ei hun wedi wneud. Achos os da chi'n meddwl am win a danteithion a gwledd, yn y Beibl mae o yn arwydd o beth sy'n mynd i ddod pan mae'r Meseia wedi cwblhau ei waith, yn dydi. Y darlun yn llyfr y Datguddiad ydy bod gwledd priodas yr oen yn dod lle mae yna ddigonedd o'r danteithion yma sydd yn adleisio beth sy'n cael ei broffwydo yn Eseia. Felly mae o'n ddarlun byw i ni ym mherson Iesu Grist bod na newid sylweddol, newid tyngedfennol yn dod o'r hen drefn trwy'r gyfraith o ddod at Dduw i'r drefn newydd, lle dos na ddim cama i gael yn glanhau, mae'r glanhad yn dod unwaith am byth trwy'r arglwydd Iesu. Ac mae hynny i weld yn y llythyr at yr Hebreaid. Mi fysach chi'n gallu deud bod y llythyr at yr Hebreaid o un pen i'r llall yn deud mae Iesu Grist yn rhagorach na beth sydd wedi dod cynt. Ond meddyliwch yn benodol am Hebreaid 9 a 10. Mae Hebreaid 9 adnod 10 yn sôn am drefn yr hen gyfamod ac yn deud yn ôl y drefn hon offrymir rhoddion ac aberthau na allant berffeithio'r addolwr yn ei gydwybod, oherwydd y maent yn ymwneud yn unig â bwydydd, a diodydd, ac amrywiol olchiadau. O'r dinhadau allanol sydd wedi ei gosod hyd amser y drefn newydd. Ac yna, ond, yn awr, daeth Crist ar choffeiriad y pethau da sydd wedi dod. Ac yna neidiwch ymlaen i Hebreaid 10, adnod 14. Oherwydd, ac un offrwm y mae Crist wedi perffeithio am byth y rhai a sancteiddir. I'r Iddewon, golchi, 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 aberth, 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 mae Crist yn dod, mae yna un aberth mawr ar Galfaria. Oen Duw yn cymryd ymaith bechod y byd. A mae'r un offrwm yno yn perffeithio am byth y rhai a sancteiddir, y rhai sydd yn cael ei glanhau. Ac mae'r arwydd yma yng Nghana Galilea fel petai o yn dathlu yr hyn mae Crist am ei wneud ar y groes. Mae'r hen drefn o olchiadau wedi mynd bellach yng Nghrist. Mae yna drefn newydd, mae yna aberth unwaith am byth. Ac yna, be sydd na'n sgil hynny? Ffydd yng Nghrist
a derbyn ffrwyth yr aberth honno, sydd yn cael ei amlygu gan y gwyn sydd i weld yn y wyrth hon. Mae eleni yn flwyddyn bwysig lle da ni'n byw, achos mae Pont Menai, Pont Morth yn 200 oed. Bod ti yn anffodus yn gorfod cau ar adegau gwahanol lle maen nhw dal i'w thrwsio hi. Ond mae yna lot o sylw wedi cael ei roi ynglyn ag arwydd o cad y bont yma. Y bont gyntaf rhwng Ynys Môn a'r Tir Mawr. Ac mi welis i ddarn bach o hanesydd oedd yn sôn am adeiladu'r bont a'r dathliadau y mis Ionawr 1826. Cyn adeiladu ag agor y bont, mi oedd ffermwyr cyfoethog Ynys Môn, os oedd yn ysio mynd â'i gwartheg i'r Tir Mawr i'w gwerthu nhw, unai yn gorfod dal fferi, neu yn trio nofio y gwartheg ar draws Afon Menai. Sy'n angen deud bod o ddim y peth doetha i wneud, ond do gynnyn nhw'n llawer o opsiynau eraill, ac yn naturiol, mi oedd nifer o'r stoc yma yn marw oherwydd bod ti'n gamp mor berig. Erbyn mis Chwefror 1826, a'r bont ryfeddol yma wedi agor, nath y fferi gau. Naturiol, do'n na ddim galw amdani hi dim mwy. Da chi'n meddwl bod ffermwyr Ynys Môn dal yn trio nofio i gwartheg ar draws y Fenai wedyn? Pam fysa nhw'n gwneud ni? Oedd yna ffordd newydd ddiogel wedi hagor i fynd lle ddyn nhw eisiau mynd. Chi'n gwybod pan da ni yn tybio allwn ni ennill yn ffordd at Dduw, plesio Duw trwy'r pethau da ni'n neud, gwneud y pethau yn iawn rhwngtha ni a Duw. Mae fel tasa ni yn trio gwneud yr hen gyfamod a'i ofynion, a'i olchiadau, na'i wneud yn ar ni a wedyn neith Duw yn erbyn ni. Na. Mae Iesu Grist wedi agor ffordd newydd a bywiol i ni trwy waed ei hun. Ac felly galwad fawr yr Efengil ydy nid sortiad ei hun allan ac yna troi at Dduw, ond tyd fel yr wyt ti ag ildia i Grist, a derbyn y golchiad sydd ond yn dod trwy ddyfo a'i aberth wrth i ti ymddiried, edifarhau a rhoi dy hun iddo fo. Ac mae llythyr cyntaf Ioan yn cadarnhau hyn. Y benod gyntaf, os dywedwn fod gennym gymundeb ag ef ar hodion y tywyllwch, yr ydym yn dweud celwydd, ac nid ydym yn gwneud y gwirionedd. Ond os rhodiwn yn y goleuni, fel y mae ef yn y goleuni, y mae gennym gymundeb a'n gilydd, ac y mae gwaed Iesu, ei fab ef, yn ein glanhau o bob pechod. Mae'r arwydd yma yn dangos y newid o ddefodaeth yr hen gyfamod i ddathlu aberth Crist yn y cyfamod newydd. Yn drydydd, mae'r arwydd yma yn dangos i ni mae Iesu ydy'r gwir briodfab sydd yn rhoi i ni y gorau o'r wledd. O'n i'n deitha chi bod ni ddim yn gwybod be oedd enw y briodferch, ond da ni'n gwybod be di enw y gwir briodfab. Achos mae'r Beibl yn disgrifio yr arglwydd Iesu fel y priodfab go iawn, yn dydi. Ac mae'r darlun hyfryd yna yn y Testament Newydd bod yr uniad rhwng Crist a'i eglwys yn debyg i'r uniad rhwng gŵr a gwraig. Fel y gwelwn ni'n Effesiaid 5. Chwi wir, carwch eich gwragedd fel y carodd Crist yntau'r eglwys, a'i roi ei hun drosti, i'w sancteiddio a'i glanhau ar golchiad dŵr ar gair, mwyn iddo ef ei hun ei chyflwyno iddo'i hun yn ei llawn o goniant, heb fod arni frycheuyn na chrychni na dim byd o'r fath, iddi fod yn sanctaidd a di-fai. Wan, yn y brodas yma, ac yn ymrhiodasa cyfnod Testament Newydd, mae'n debyg na cyfrifoldeb y priodfab oedd darparu ar gyfer y wledd. Mae diwylliannau gwahanol yn rhoi y cyfrifoldeb ar aelodau gwahanol o'r teulu, ond yng nghyfnod Iesu Grist, y priodfab
yr oedd disgwyl iddo fo sicrhau bod yna ddigon o fwyd a digon o ddiod. Ac felly, yng nghyd-destun y briodas yma, arno fo yma'r bai, neu arno fo y byddai'r cywilydd a'r gwarth i gyd yn disgyn. Oherwydd fod y gwin wedi dod i ben. Mae o fel petai o wedi dangos nad oedd o yn cymryd i rôl ddigon o ddifri. A ydych chi'n gallu ymdeimlo yr panig bron yn llais Mair mam Iesu. Mae'r gwin wedi pallu crisis bron. Mae rhaid gwneud rhywbeth am hyn. A tra mae'r priodfab yn y briodas yma wedi methu i ryw radda i wneud yr hyn yr oedd disgwyl iddo fo wneud, pwy sy'n camu i'r canol ac yn datrys y crisis? Yr arglwydd Iesu hyn. Mae o yn amlygu i hun fel y gwir briodfab, yn sicrhau digonedd o'r hyn oedd angen, ond sylwch y disgrifiad o'r hyn mae o yn ei wneud trwy'r wyrth yma o droi y dŵr yn win. Adnod 8 ymlaen. Yna meddai wrthynt, yn awr, tynwch beth allan, ac ewch ag ef i lywydd y wledd, a gwnaethant felly profodd llywydd y wledd y dŵr, a oedd bellach yn win, heb wybod o ble roedd wedi dod, bod y gwasanaethyddion a fynd tynnu'r dŵr yn gwybod. Yna galwodd llywydd y wledd ar y priodfab, ac meddai wrtho, bydd pawb yn rhoi'r gwin da yn gyntaf, ac yna pan fydd pobl wedi meddwi y gwin salach, ond yr wyt ti wedi cadw'r gwin da hyd yn awr. Mae'r gwin mae Iesu wedi greu yn win o safon, yn stwff da. Nid gwneud pethau sal mae'r arglwydd Iesu. Nid gwneud pethau, o dyna ni, mae hynna ddigon da. Mae ffrwyth i Abertho yn rhagorol. Mae darpariaeth y gwir briodfab yn hyfryd ac yn odidog. Ac mae o fel petai llywydd y wledd yn deud, mae hwn yn stwff da. Mae o'n gwneud lot rhagorach na be fysa ni'n ddisgwyl i bobl i wneud. A mae hynny'n yn hanfodol i'r Efengyl yn dydy. Mae gynnon ni ddisgwyliadau o'n gilydd fel pobl, ond da ni'n darllen am Iesu Grist, a mae o mewn gymaint o ffyrdd yn rhagori ar ein disgwyliadau ni'n dydy. Yn y ffaith bod o'n trigarhau wrth bobl fel Sachais, lle mae pawb arall ddim llawer o ddiddordeb gyda fo. A mae yna wragedd mewn anghenion dybryd, a ydych chi'n cael y teimlad bod pawb arall di troi cefn arnyn nhw, ond di Crist ddim. Ac yn y wyrth yma, mae o yn rhoi yn hael yn dydy. Chybod, mae'r llestra yma sydd yn dal dŵr yn wreiddiol wedi droi yn win. Mae yna rhwng 120 a 180 o alwyni o win yma. Pan mae Iesu yn rhoi, mae o'n rhoi yn hael. Mae o'n rhoi mewn ffordd sydd yn gwneud i ni ddiolch ac yn gwneud i ni ryfeddu arglwydd, ydw i'n heiddi hyn? Ydw i'n cael derbyn hyn? Ac mae'r pechadur sydd yn ymddiried yng Nghrist yn troi cefn ar yn pechod ac yn syrthio ar yn bai, trwy'r Efengyl, da ni'n cael derbyn. Oherwydd i fod o'n dymuno i ni dderbyn o'i ras o, o'i gariad, o'i faddeuant o. A chi'n gwybod be? Mae Iesu fel petai o'n atgoffa i ddisgyblion o'i berson ei hun, a be mae hynny'n olygu iddyn nhw drosodd a throsodd. Gael roed un esiampl sydyn i chi. Yn Ioan 14, mae Iesu'n siarad efo'i ddisgyblion wrth gwrs yn eu paratoi nhw ar gyfer yr amser pan fydd o wedi mynd i'r gogoniant, ac y bydd yr ysbryd glân yn cael ei roed iddyn nhw. Ond dyma be mae Iesu'n neud yn Ioan 14:27. Yr wyf yn gadael i chwyd angnefedd, yr wyf yn rhoi i chwif yn hangnefedd i fy hun, nid fel y mae'r byd yn rhoi, yr wyf fi'n rhoi i chwi. Peidiwch â gadael i ddim gynhyrfu'ch calon,
a pheidiwch ag ofni. Nid fel y mae'r byd yn rhoi yr wyf fi'n rhoi i chwi. Mae'n caru, Duw yn caru rhoi rhoddion da i'w blant yn dydi. A pan fyddwn ni yn ama, pan fyddwn ni yng ngwres y frwydr ac yn teimlo bod ni wedi baglu, bod ni wedi siomi pobl, bod ni'n cael yn llethu gan ei ogrwydd, mae eisiau ni gofio am y priodfab hyfryd yma. Mae eisiau ni gofio am y wledd sydd yn cael ei haddo i ni, a bod yr arwydd yma yn rhoi cipolwg bach i ni o reality y wledd. Achos be da ni'n gael yn ein perthynas a Iesu Grist rwan ydy tamad i aros pryd ynde. Da ni'n cael profi i gariad a'i faddeuant a'i dangnefedd o rwan, ond da ni'n gwybod ymhen amser, pan fyddwn ni'n y nefoedd, pan fyddwn ni'n gweld Crist fel ag y mae o, y gawn ni helaethrwydd y wledd. Yn yn strygls rwan, da ni weddio bod yr ysbryd glân yn atgoffa ni o'r hyn sydd yna i ni ymherson Crist rwan, a be mae yna hynny yn amlygu i ni am dragwyddoldeb. Felly da ni'n gweld bod yr arwydd yma'n dangos i ni bod Crist yn un sy'n westai mewn prodas lle radd pethau o'i le, bod o'n yn gwneud ni'n lan am byth ac yn symud ni o ddefodaeth i ddathlu yr offrwm y mae o wedi wneud unwaith am byth. Da ni'n gweld mae Iesu ydy'r gwir briodfab sy'n rhoi i ni y gorau o'r wledd. Ac yn anola, da ni'n gweld yr arwydd yma'n dangos i ni, mae Iesu ydy'r un y dyliau ni wrando arno fo ac ymddiried yno fo. A dwi eisiau ni orffan yn ystyried yr dynamig rhwng Iesu a'i fam. Mae chydig bach yn rhyfedd dydi. Tybed oeddech chi wrth glywed y darlleniad yn teimlo, ydy Iesu'n bod chydig bach yn short efo'i fam o fanna? Wel, mae esbonwyr yn trio egluro nad ydy o'n bod yn anghwrtais. Ond mae yna elfen lle mae Iesu yn deud wrth ei fam, wyt ti'n gofyn cwestiwn i mi dim ond fel petawn i'n fab. Mae gen i rôl fwy na dim ond fel mab Mair yn y wledd hon, yn y brodas hon. Yn ydy mae Iesu'n gwybod bod o'n mynd i amlygu o goniant. A dyna lle mae o'n deud, bron, disgwyl chydig bach, mae yna rhywbeth ar fi'n dod. Ond mae Don Carson yn ei esboniad yn deud rhywbeth dadlennol iawn. Mae Don Carson yn awgrymu bod Mair yn siarad efo Iesu yn adnod 3 fel i mab hi, a bod ti'n dymuno i Iesu y mab o Galilea helpu yn y brodas yma. Ond erbyn adnod 5, mae hi'n cyfeirio at Iesu fel petai hi yn gredinwraig ac yn deud, mae hwn yn mynd i wneud rhywbeth mawr rwan. Ond be mae adnod 5 yn ei ddeud? Gwnewch beth bynnag a ddywed wrthych. Wrth i ni edrych ar Iesu Grist ac ystyried mawredd a gogoniant i berson o, yr un sydd yn gallu troi y dŵr yn win, yr un sydd yn barod i fynd i sefyllfa lle mae rhywbeth di mynd o'i le a gwneud rhywbeth mwyn dod â chysur, dod â tangnefedd, dod â yr hyn sydd yn briodol yn amlwg. Ond nid ydyn ni yn meddwl, dwi'n dymuno gwrando ar yr Iesu yma. Dwi'n barod i ymddiried yno fo. Achos da ni'n gwybod llawer mwy na dim ond be mae o'n gallu wneud yn troi dŵr yn win, yn dydyn. Ac yn enwedig yn y cyfnod yma, just cyn y Pasg, da ni'n gweld llawer mwy o goniant Iesu Grist wrth iddo fo, wneud y gwirthia yma, yr arwyddion yma, ond gwneud yr arwydd penna un yn marw ar groes ac yna dod yn ôl yn fyw o'r bedd. Os ydyn ni'n gweld mwy a mwy a mwy o fawredd, tynerwch,
gras Iesu Grist, pa effaith mae hwnna'n gael arna chi a fi? Chi'n cofio oedden ni'n cychwyn hefo be di amcan arwyddion, a be di'n ymateb ni i'r hyn sy'n cael ei ddangos gan arwyddion. Mae'r adran yma'n gorffan hefo, adnod 11, gwnaeth Iesu hyn y cyntaf o'i arwyddion yng Nghana Galilea, amlygodd felly ei ogoniant a chredodd ei ddisgyblion ynddo. Ydych chi'n credu yn Iesu Grist? Ydych chi wrth feddwl amdano fo, wrth ddarllen amdano fo, yn cael eich cyffroi, yn cael eich cyffwrdd, yn cael eich cysuro? Ne, ydyn ni'n tueddu i frysio drosodd a meddwl am rhywbeth arall? A peidio gofyn y cwestiynau anodd yna yma'r arglwydd Iesu ar Efengil yn pwyso anna ni. Ga i bledio efo chi heno? Peidiwch â brysio i'r peth nesaf. Peidiwch â gadael i brysurdeb bywyd neu yr dyletswydda sydd o'ch blaenau chi. Peidiwch â gadael i heina, dynnu'ch sylwch i'r fath radda nes bod chi yn colli y ceipolwg yma'r ogoniant Iesu Grist. Yn hytrach, gofynnwch i Dduw am ei gymorth o, am oleuni yr ysbryd glân i chi weld Iesu yn gliriach. Heno, yr Iesu yma sydd â digonedd o ras, a chariad a maddeuant ar gyfer yn union anghenion dybryd chi a finna. Ac os da chi wedi credu yng Nghrist, edrychwch eto arno fo. Plygwch o'i flaen o fel brenin, gofynnwch iddo fo am gymorth i chi gael eich ffydd wedi gyfoethogi wrth fyfyrio arno fo, mwyn i chi garu fo yn fwy tanbaid. Mwyn i chi fod yn byw eich bywyda yn dyheu am gael nabod i gwmni fo a melystra yr ymwneud yna ag o sydd ond yn gallu digwydd achos i fod o wedi tywallt i waed drosoch chi ar y groes. Os ydych chi yma heno yn teimlo pwysa euogrwydd, stopiwch drio sortio'ch un allan a meddwl bod yna atebion yno ni'n hunain, a sylweddolwch dim ond un glanhad sydd yna sydd yn golluogi ni i ddod at y Duw sanctaidd. Ac yng Nghrist yn unig mae o'i gael oherwydd be nath o ar y groes. A thrwy'r cyfan, dewch i ni fod yn barod i blygu a gofyn arglwydd Iesu, helpa ni ac amlygad o ogoniant i ni, mwyn i ni dyfoli di, mwyn i ni fyw dy glod di, ac mwyn i ti gael dy ogoneddu trwy yn bywyda ni hefyd. Chyn ni weddio. Dad Enfol, da ni eto yn dy glodfori di, a manfon dy annwyl fab, yr arglwydd Iesu, un plith ni, i fyw y bywyd cyfiawn, i farw yn lle ni, i gael ei gyfodi i'n cyfiawnhau ni. Cynorthwya ni, i droi ato ti mewn ffydd ac edifeirwch, cynorthwya ni i fyfyrio ar y datguddiad hyfryd yr ydyn ni'n gael trwy'r gair yma ym mherson Crist. Arglwydd Tyd yn agos, ac ennyn yno ni yr ymatab priodol i y mab bendigedig, i'r arglwydd Iesu, i'r priodfab y byddwn ni rhyw ddydd yn cael ei weld o fel ac y mae o. Trig ar ha arglwydd Dduw, wrth i ni ofyn hyn, yn enw'n harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch i ni ddiweddu. Yn canu geiriau, Anne Griffiths. O am gael ffydd i edrych gyda'r angylion fri, i drefn yr iachawdwriaeth, dirgelwch yn ddisu, dwy natur mewn un person yn anwahanol mwy, mewn purdeb heb gymysgu yn ei perffeithrwydd hwy. Dyna pwy ydy Crist, dwy natur mewn un person, sut da ni'n ymatab i hynny? Ofennaid gwel addasrwydd y person rhyfedd hwn. Dyfywyd mentra arno ac arno rhod y bwn. Mae'n ddyn i gydymdeimlo a tholl wendidau i gyd. Mae'n dduw i gario'r orsedd ar ddiafol cnawd a byd. Boed i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.